Lokal. Idol Dennis, go ahead. Kumpiyansa iti gobernador lokal iti Pakulpod Ilocos Norte nga may patungpalen iti nabiyag ang alapaap iti ili nga mataan ti bukod a laboratorio kada iti crops iti nakamat nga ili. Iti laing nga napangal daw mismo nga invite ti site inspection iti MMSU ken ti LGU Pagudpod para palang kati panapatakder iti tissue culture laboratory iti barangay Akunayan Pagudpod Ilocos Norte. Namuan nga ket nakasaganan ti implementasyon na ito nga taon 2025 kaspasit partnership iti MMSU ken ti Pagudpod Ilocos Norte. Ti nakamat nga proyekto ket para palang iti panakibos iti crop production iti local farmers iti nakamat nga ili para palang iti biotechnology. Malagik may iti kalabes nagturong iti Mayor Ijaya Taiwan nga nangiwayag iti partnership pero iti mga manaron iti Taiwan umay agbasa iti ili ti Pagudpod Ilocos Norte nga masabol nga iti teknolohiya uno laboratorio nga pagadalan iti estudyante. At dahil iti farmers ti Pagudpod ang nagpatulod iti Pagudpod nga panagbasa kalpasan iti panagbasa ang subida para palang ating proyekto crop laboratory iti nadakamat nga ili. Karaman to pa yung batakder iti kukunat laboratory iti Pagudpod para palang kalatoy Eco Hub Technology nga proyekto iti LGU Pagudpod Ilocos Norte. Amin dito yung proyekto ket para palang iti preparation iti panapatakder iti MMSU Pagudpod Campus iti Mabit. Idol Dennis Alipio, Tatak, RMN.